Бында Илүсә яңысаҡ йоҡонан торҙо. Уже төш етте. Был йоҡлай ҙа йоҡлай. Юҡ. Оказывается, Илүсә, дуҫтар, йоҡларға ярата икән. Ул вообще настоящий йоҡо сүлмәге. Мин йоҡларға яратам икән тиһәм, оказывается, был минән дә нығыраҡ йоҡларға ярата икән. Беҙҙә сәғәт 10, ә беҙҙә әле сәғәт 8 генә. Шулаймы ни? Эйе. Ну, надо перестраиваться уже давно. Һин нисә бөгөн бында? Короче, Илүсә, һинең күлмәгең ошо миңә ныҡ хәтәр ныҡ оҡшаны. Яркий шундай. Давай подарок тип кит миңә. Гөлсөмдән сумка һорап алдым. Бынан күлмәк һорап алырға. Һәр кеше яна инде был һоранып тик йөрөй тип беләм. Вообще прикольный, классный такой. Илүсә подарок итмәйем тине. Әгәр ҙә һеҙ ошондай күлмәк тапһағыҙ, пожалуйста, миңә аны ебәрегеҙ әле, ссылкаһын ҡайҙан алырға була. Шейндан не Илүсә алған, но анда Шейн уже не итей, нимәкәй? Нимәкәй Шейнда? Эшләмәй. Шейн эшләмәй. Бешерҙем ҡунаҡтарға рис бутҡаһы, дөгө бутҡаһы. Шунан һуң бешерҙем бына күкәй. Был ауыл күкәйе, Илүсә, ауыл күкәйе. Күрҙеңме? Миңә Әбйәлилдән ебәргәндәр. Әбйәлил күкәйе ашап ҡайтырһың. Ул айырыла һеҙҙең күкәйҙәрҙән. Бында беҙгә килде газовик. Беҙ скоро, Алла бирһә, газ үткәрәбеҙ. Бына ошо егет газовик икән. Так, А как вас зовут? Это электро? Да, электро, да. Венер. Ага, Венер газовик килгән. Так, электро. Вот Газ. здесь. Или разбирать надо кухню, нам нужен доступ. Блин. Ну. Или отсюда. Ну вот отсюда? Короче, дуҫтар, представляете, ма? Не, я знаю, знаю. Кухню разбирать придется, ты газ үткәрер өсөн, прикиньте. А чё, никак нельзя, что ли, по-другому? Ну, меня вообще вот технадзор тебя не пропустит просто. Да? Ну, или вот эту полку снимем отсюда. Мгм. Блин, а был полка мне кәрәк Ну, вообще-то. потом обратно оденем. А, да? Ну, Ну. Чтобы бында газ поступать итһен, ошо не дип весь кухняны разбирать итергә ҡушты. Шуға чё-то мин отказаться иттем. Альбертҡа әйттем инде, давайте не электроплита ҡуяйыҡ бында, чтоб газ үткәрмәҫкә. Только белмәйем, бына электроплиталар ҡыйбат микән ул? Күпме, не потреблять итә икән энергия? Кемдәрҙең электроплита итегеҙ әле ҡыйбат түләйһегеҙме за свет или юҡмы? Короче, дуҫтар, беҙ всё йыйындыҡ, хәҙер китәбеҙ Уфаға. Не, выполнять задание. Альберт беҙҙе оҙата. Давай, Альберт, пока ты. Пока. Ой, ул хватит, башын подставлять итәсең. Бөгөн Өфөгә барабыҙ Илүсәнең машинаһынан. Бына күк төҫ и костюмчик, два цвет, деловая колбаса. Рошанды ултырта алдыҡ артҡа. Алдайым, мин артҡа ултырам инде. Ты чё? Юҡ, ты чё, сәсәсең? Миңә алда урын бирҙеләр, представляете вы? Короче, дуҫтар, беҙ бына китеп барабыҙ бит инде Өфөгә. Беҙгә хәҙер табыр кәрәк Өфөнөң ресторандарын. Дорогой, ҡыйбат, Эйе. 100 тәңкәгә ашай торған. Эйе, ҡыйбатлы ресторан кәрәк. Чтобы беҙгә бына теге, бына ошо кеше, бына ул ултыра. Эй, ну-ка выключи камеру. Параллельно снимать тип тик ултыра, блин. Короче, ошо кеше, бына ошо Раушан бит инде бирҙе беҙгә ни? Задание. Чтобы беҙ Илүсә менән икәүләшеп Өфөләге самый ҡыйбатлы ресторанға инеп, самый түгел инде, ҡыйбатлы ресторанға инеп, и һәр беребеҙ йөҙөшәр тәңкәгә, йөҙөшәр һумға, то есть, ашап сығырға тейешбеҙ. Короче, бына Илүсә 100 һумға ашап сығырға тейеш, һәм мин 100 һумға ашап сығырға тейешмен. Так, получается, не, жвачкамды һалайым да. Белмәйем, конечно, ресторандарҙа вообще беҙҙе индерерҙәр микән? Или уларҙа вообще дресс-код бар микән? Өтә. Белмәйем. Мин вообще ҡурҡам. Вот сейчас узнаем инде. Ауыл кешеләрен вообще кертәләрме, юҡмы рестораннарға вообще? Әйе, ауыл кешеләрен кертәләр микән или юҡ микән? 100 һумға вообще нисек ашарға була һуң, мин даже представление не имею. Когда өспочмаҡ бер 100 һум тора, 98 һум тора, представляешь? А 100 һумға беҙ не, эсергә тейешбеҙ. Эсергә тейешбеҙ. И берәй нәмә ашарға тейешбеҙ. Напиток и еда булырға тейеш. Эйе, шулай бит инде. Ну ты, блин, изощренный маньяк какой-то. Алло. Какой-то бер задание биргән, вообще капец, блин. 100 һумға эсергә һәм ашарға, блин. Ах, ишетмәһә, ресторан ҡайҙан табырға, блин, ай. Һинең бардачогың. Ҡайҙа, Илүсә, отойди-ка, я твой бардак покажу. Мой бардак. Ҡайҙа? Нельзя показывать. Ха, бында целый ана чемодан яп ҡуйҙы. Шуның эсендә туп-тулы кейем ине. Бына бында ла туп-тулы кейемдәр. Весь төйөнсәктәрен төйнәп ошайтып Илүсә йөрөй икән. На все случаи жизни. Даже кәпәсе бар. Короче, дуҫтар, представляете, был даже кәпәс һалып алған да йөрөп Кәпәс бүрек менән. Кәпәс это бүрек була, бүрек. Икенсе, а может, ошолай килер икән был еще, үтә? Әйҙә, ҡыҙыҡ була. Дай мне этот кәпәс. Давай. Конгресс отель Гроул Плаза. Шунда Алла бирһә ни бар бер ресторан крутой. Шунда инеп ҡарайбыҙ инде. Это мой ни талисман. Это был Диор ты вообще, Диор. От Диор, от башкирского Диор. Все, кейенәм. Ҡайтып башына кейенәбеҙ. И тогда был кейенә, шунан кейенәм мин. Потому что беҙ икебеҙ был машинаға һыймайбыҙ. Хәҙер, дуҫтар, мин кейенәсәкмен. Кейен, короче. Был Илүсәнең машинаһы, нимә кейенә был? Гардеробная. Раздевалка. Я, ҡайҙа переодеваться итәбеҙ? Раздевалкада? Ниндәй раздевалка был, ниндәй? Ҡайҙа? Ҡайҙа магазинда переодеваться итәбеҙ? Раздевалка? Гардеробный? Примерочный, может? Примерочный, машина. На, держи. О, бик мощно. Яулыҡ, наверное, лучше, да. Назад кейәсең, һин назад кейәсең. Ҡайтып ҡара, яраймы? Сәл сүҙләмә, сүҙләмә. Короче, дуҫтар, анда уже отелдә бит сыҡҡан теге анау кем була әле ул ишек төбөндә баҫып торған ни мужик кем була әле ул? Швейцар. Швейцар сыҡҡан да беҙгә аптырап ҡарап тора инде. Башы. Миндә илгән бар. Миндә юҡ. Ә һиндә бармы? Юҡтыр, 5000лек бар. Бана миндә юҡмы? Тиндектәр. Блин, короче, дуҫтар, беҙҙең, оказывается, даже 100 тәңкә аҡсабыҙ юҡ. Не, блогерлар. Эшләре юҡ, йөрөйләр. 100 һум аҡсаһы ла юҡ. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. You want it every time you turn the Беҙ, Аллаға шөкөр, үткәрҙеләр. Хәҙер беҙ ресторанға инәбеҙ. Һин беҙҙең эргәлә йөрө, Раушан. Иначе съемка неинтересный будет. Давай, давай. Нет, не бронировали мы. Мы хотим покушать. Станете куртки? Куртки раздеваться будут? А вдруг украдут? Не украдут у вас, не украдут? Не украдут? А то они дольше Габбана. Дольше. А то Вообще, туда не сложится? А что, нельзя без с куртками? Нет, с куртками нельзя, к сожалению. У нас ресторан, у нас там очень тепло, вам будет жарко. А, да? Ладно, очень тепло здесь. Һыймайым. Хәҙер нимәләр заказывать? Короче, дуҫтар, в итоге Нам, да, спалили. Ай, провалился эксперимент, потому что беҙ бында вообще матур ҡаршы алдылар. Бер һүҙ әйтмәнеләр. Етмәһә, күлмәктәрегеҙ матур тип беҙҙе маҡтанылар. Илүсә менән икебеҙҙе. Һеҙҙең күлмәктәрегеҙ ныҡ матур, инегеҙ тинеләр. Беспрепятственно беҙҙе индерҙеләр. Самый осһоҙ бында ни блюдо, аларҙың 100 һумға ашарға була только мороженое. Ни, 90 һум тора. Өтө белсә. Мороженое 90 һум тора. И все. Но һыу һорағайныҡ, беҙ ни, һыуһаныҡ тип, беҙгә крандан һыу алып килеп бирәбеҙ тинеләр. Потому что аларҙа һыу бутилизированный ғына бар. Но стаканда алып киләбеҙ тинеләр беҙгә. Короче, придется беҙгә ни, икенсе ресторанға барырға. Вот. Вот. Бында ҡыҙыҡ түгел. Вообще спокойно үткәрҙеләр, бер һүҙ әйтмәнеләр, әрләшмәнеләр. Беҙгә надо было скандал, интриги. Бына ошондай прикольненький ғына, уютный ғына ресторанчик. Кстати, ошонда була живая музыка. Мин бында, кстати, килгәнем бар. Ошондай прикольненький ғына. А можно вас спросить, как вы нас пустили-то? Нам даже не интересно стало. Эксперимент наш провалился, блин. Какой? Мы хотели эксперимент такой сделать. Вот так вот приедут деревенские бабы, пустят их или нет. Мы же вам сразу сказали, мы рады всем гостям. Да? Ой, блин, так неинтересно было, блин. Мы хотели скандал, интриги, Ладно, мы расследования. самый добродушный ресторан в мире. Да? Приходите к нам почаще. Ой, спасибо большое. Дуҫтар, ишеттегеҙме? Улар, оказывается, бөтөн кешегә лә рады. Эксперимент провалился, әйтәм бит. Күңелһеҙ, блин. Хәҙер придется искать нам другой ресторан. О, мне шоколад. Ай, короче, дуҫтар, беҙҙең 100 һумлыҡ Нет, ее шоколад. Мой шоколад. Беҙҙең 100 һумлыҡ мороженое килде. Бына ул. Эй, инәм башы бында бер генә бурсыҡ ҡымыҡ. Мороженое инәм башы 100 һум. Мин күп икән тип уйлағайным. А, до свидания, спасибо большое. Мы вкусно поели у вас мороженое, дайте наши шубки от Дольче Габбана. Диор тигән. Диор, а, у тебя Диор, Илюсаники от Диор, минеке от Дольче Габбан. Спасибо большое. Очень было вкусно. Оҡшанымы, Илюса, һиңә мороженое? 100 һумлыҡ. Тәмле. Короче, дуҫтар, минең даже настроением төштө. Вообще обломаться итеп. Илюса, конечно же, красотка. Уфа буйлап ҡара эре генә йөрөп ятҡан була. За рулем. Вообще обломаться иттек, блин. Хотели такой контент заснять, задание так хотели интересно выполнить. И мы, блин, спалили. Бөтәһе лә прямо вежливо. Инегеҙ, инегеҙ, рәхим итегеҙ. Пожалуйста, пожалуйста. Крандан даже һыу ҡойоп бирәбеҙ бесплатно. Тинеләр. Короче, дуҫтар, хәҙер беҙ килдек гостиный дворға. Бына ул гостиный двор. И эҙләйбеҙ инде тағын да бер ресторан. Бында что-то бер шатыр яуа башланы ямғыр. Алай ҙа беҙ Илюсә менән килгәнбеҙ кәлүштәр. Бына Илюсәнеке ҡыҙыл, минеке күк. Иначе беҙ весь еүешләнер инек. Бына, кстати, хәҙер инеп ҡарайбыҙ ресторан нигә? Персини на огне. Итальянский кухни. Бына ул, кстати, шул ресторанчик. Хәҙер ҡарайбыҙ инде, индерҙәр микән беҙҙе, индермәҫтәр микән? Дуҫтар, представляете ме, Перчиниға барҙыҡ. Перчиниға барғайныҡ, теге ана шул гостиный дворҙа бит инде. Инде Перчиниға инеп кенә, заданиены выполнять итәбеҙ тигәйнек, эбет. Администратормы, кемме тышҡа сыҡты ла, и беҙҙе таныны. И шуның арҡаһында пришлось инмәҫкә, потому что какой толк, хәҙер беҙҙе танығас, алар беҙҙе хәҙер матур итеп встретят бит инде. Еще бесплатно ашатып ебәрҙәр, может быть. Эбет. Короче, пришлось һәр икенсе урынға барырға, потому что беҙҙе танығастар, уже интрига бөтә неинтересно тип уйланыҡ та беҙ хәҙер киттек Планетаға, Сипайловаға. Анда бер ресторан асылған, может, анда беҙҙе танымаҫтар. Разжигатели! Здесь мы будем снимать вторую попытку. Разжигатели! Поехали! Бына уҫтаптай беҙгә ни бирҙеләр? Нимә ул был? Был ни тип атала? Нимә ул? Меню. Меню. Бына уҫтаптай меню бирҙеләр беҙгә. Дополнительно бар, ни, сәйгә, всякий һөт бар, сливки бар, лимон бар. Лимон 20 һум бер штук, представляете ме? Молоко сәйгә алабыҙ тиһәгеҙ, дополнительно 30 һум. Короче, беҙ 100 һумға ашарға тейешбеҙ бит инде. Получается, беҙ, ни, алабыҙ Илюсә менән 30 һумға, ни, молоко ғына. 50 миллилитр күпме була ул? Ярты стакан? Ярты стакан һөт алабыҙ. Икмәк бармы? Икмәк 100 һум. Бер икмәк 100 һум, что ли? Мгм. Мә, ҡайҙа ул? Менә бит. Бында ҡайҙа домашний хлеб? Домашний хлеб 100 һум минең башы. Один хлеб за 100 рублей. И не, һыу, бокал воды. Да. Бокал воды сколько стоит? Нисколько, бесплатно. А, все, вот бокал воды бесплатно и хлеб. Все. А кушать что-нибудь? Вот это мой кушать. Правда? Зачем так? Как зачем? Я голодная, тут больше у меня не хватает, у меня 100 рублей всё. Вы же можете сам планету пойти, там дешевле. Там есть линия, так скажем, быстрого питания. Там все дешевле стоит. Ну, бутерброд можно за 50 рублей купить. Я хочу здесь, в ресторане, пообедать. Как белый человек. Ну, пообедать-то как за 100 рублей? Ну вот же хлеб и вода. Смотрите, Самый раз. как хотите. Ладно. Бына беҙгә алып килделәр һыу. Бының эсенә һалғандар огурцы. Оказывается, һыуға огурцы һалһаң, ул була освежающий, тип әйтте официант. Һыу бушҡа. Бына огурцы ята, күрәһегеҙме? Даже огурцыһын сығарып ашарға була. Бына ипи алып килделәр. 100 һумға мой ҙа бар. Күрҙегеҙме? Мой. Ае. Икмәк, дуҫтар. Эй, мейестән сыҡмаған бер ҙә. Икмәк һыуыҡ. Так, Илюся, давай, хәҙер, короче, икмәк май менән ашап ҡарайбыҙ. Нисек икән ул вообще майҙары? Ауыл майына етә микән, юҡ микән? Тәмле, дуҫтар. Тәмле? Угу. Майҙары воздушный. Ну, икмәктәре ауыл икмәгенә етмәй. Так себе, магазинда һатылған икмәк. Мә, ашап ҡара. Ну, майҙары тәмле. Ысын майҙары тәмле. Нимәгә тәмлеме әле? Прикольно. Майҙары ысын тәмле, дуҫтар. Ну, конечно, икмәктән ожидала большего. Мә. Көтәр. Туҡта, туҡта, дофига ну майы. Ул тәмле була вообще-то май менән. Ҡосабыҙ, ет төшәбеҙ бөгөн. Дуҫтар, бында еще бар огурцы. Мына аның огурцыһын хәҙер беҙ сығарып Илюся менән ашайбыҙ. Зачем огурцы әрәм булып ятһын бында бутылка эсендә? Мына беҙ сығарабыҙ ҙа хәҙер икмәккә һалабыҙ ҙа бутерброд эшләп ашайбыҙ. Эйе, Илюся, ашайһыңмы огурцы? Давай аша. Нимәкәй аша? Мә, ярты һиңә. Мына. Огурцы. Ана суға шығып бөткәндәр бөтөн тәме. Ничего, тәмле була. Икмәккә ҡушып ашаһаң тәмле. Не пожалейте нам, вот два хлеба осталось, еще чуть-чуть масла. Пускай шеф сделает нам подарок для деревенских жителей. Не, вы спросите, вдруг сделает. Нет, вы спросите, а вдруг нам подарок сделают кусочек масла. Ладно? Я думаю, вам сделают. Так, мы тогда ждем. Спасибо тогда, алып килегеҙ. Ага, мы ждем. Короче, дуҫтар, беҙгә бында вместо официанта килде робот Валя. Ана хәҙер күрһәтәм мин һеҙгә. Робот Валяны. Мына ул робот Валя. Килгән не заказ. Тороп алам инде. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Робот Валя килгән икмәк менән май. Мә һиңә икмәк менән май. Илсүшке. И һөт. О, спасибо большое. Короче, дуҫтар, беҙгә был ресторанда эшләнеләр презент, или нисек була, бүләк. Илүсәгә аҡсаһы етмәй ине. Илүсәнең ошо һөтө генә булды 100 һумды. Даже ана трубочка тыҡҡандар, представляете ме? Ана тысымай итеп хәҙер һылап ана аша ултыра Илүсә. Нисек тәмлеме? Майы тәмле. Майы вообще обалденно. И, кстати, икмәк менән май, дуҫтар. Илүсәнең аҡсаһы етмәне. Әйтәм бит, аның һөтө генә 100 һумлыҡ булды. Икмәк менән май. Шеф-повар беҙ һорағайныҡ, презент эшләнеләр. Evet, беҙгә. Представляете ме, ауылдан килгән кешеләргә можно инеп ашап сығырға. Самый крутой, самый не, ҡыйбатлы ресторан разжигателға. Причем беҙҙе мына таныманылар. Әйе, таныманылар беҙҙе. Ты кто такой? Давай, до свидания. Такие чики, как мы, с такими, как ты, не водятся. Ты нам и в подметке не годишься. Белдеңме? Не для этого наша мама нас растила. Рожала вообще. Әйе, не Не для для тебя. Ишеттеңме? Икмәгеңде аша ла брысь отсюда. Короче, дуҫтар, мына шулай хәлдәр. Беҙҙе матур итеп ҡаршы алдылар. Мына даже опять-таки һыу бушҡа килделәр. Спасибо большое за обслуживание. Вас как зовут? Екатерина, Екатерина, спасибо большое. Разжигатель Екатерина, спасибо огромное вам. Спасибо огромное. Все было очень вкусно А за и хлеб мы обалденно. нам не придется доплачивать? Мы его сняли. За хлеб нам сейчас не придется заплачивать. Ой, это был презент от шеф-повара. Да. Короче, дуҫтар, это был презент. Девчонкам из Бурзяна китеп барҙы. Ишеттегеҙме? Это девчонка из Бурзяна, шеф-повар, үҙе разжигателдең эшләне беҙгә презент. Мына Илүсәнең икмәге презент. Май менән от шеф-повара. Мына май. Тәмлеме? Тәү, беҙҙең Башҡортостанда шундай тәмле май эшләйҙәр вообще-то. Татарстанда ундай май юҡ. Вообще-то. Ҡара, һин нимә? Минең икмәкте весь ашап бөттө, Илүсә, представляете ме? Икмәккә ҡараған май һалған, йәлләп тороп. Вообще харам, оказывается. Үҙенә күп итеп һалып алған. Кеше майҙа итеп һыламай. Һылағас менә ҡут араһына һылай. Серьезно? Ҡут араһына, это означает күп от души тигәнде аңлата. Ҡут араһына. Ҡут араһына. Это значит ныҡ күп от души тигәнде аңлата. Беҙҙә күт араһына, күтнең ярығына. Күт араһына. Ну, ул бит, Вообще, ну, ул бит, вот диалект. Ул бит һин әйтәһең күт араһына. Ә беҙҙә ҡут араһына, ҡут араһына. Аңланыңмы? Или сәгә шаевый ҡалдырабыҙ. А? Шаевый ҡалдырабыҙ. Ай. Не ҡалдырма. 100 һум биргәс етте, ана Илсә 200 әҙерләп ҡуйҙы. Девушка, все, мы это, расплачиваемся и уходим. Вот, 200 рублей. Короче, дуҫтар, бына беҙ сыҡтыҡ ресторан разжигателдән. Тамаҡ туйҙы, Аллаға шөкөр, ауылдарса ашаныҡ. Бына ошо ресторан разжигатель. Матур ҡаршы алдылар, ирешмәнеләр, талашманылар. Бушҡа икмәк менән май бирҙеләр эш итмәһә.